Lungduh channel-in kan lo hmuak. Tu i kan ngai ding mi chu ziangtin na hmu ti thu a si. Thil ziangkim hi ziangtin kan hmu, ziangtin kan zauh ti mi para a rak ṭhumaw bik. Ni khat chu milian nawn pakhatin a fapate chu laikhawte lama a hruai i, an lo thlawh dan pawl a hmuh. A tum ta mi chu a fapain khawte mi pawl an retheih zia le an zawn zaih zia ama rori i hmuhtir, theihtir a duh ruanga a si. Chutin khawte lam umtu dan an zau i, in an tlun hnuah a pa chun a fapa chu, "Ziangtin ha ka fa, kan va tlawnna khua kha ziangtin na hmu?" "A nuam tuk ual ka pa." "E, a si ah chun mi farah pawl i khawsak dan na hmu fiang vuar vi tinak a si kei chu ti?" "Si e ka pa." "A si le, ziang ha na hmuh mi pawl in hun sim hnik hen." "Ka hmuh pawl maw? Kan ina uicho pakhat lawng kan vulh thei nan, anni chun pali rori an vulh. Kan ina chun ti leuhnak tili fate lawng a um, ti a leuh theih fangfang lawng a si. Anni chu chem ti nei lo tiva a um i, duh tawkin leuh a theih. Kan hmuan sunga ram dang i sin, rami, meisa, parmawi pawl mankhung zetin kan lei i kan tar. Anni hmuah arsi tleu mawi siar chawk loh thawn an um. Chun kan in hmaia pardum le hrampi hi an kau tawk zet hmang ka rak ti nan, an in hmai i hrampi tual rawn tla chu van tawdeng tiang chem ti nei lo rori a si. Ka pa, kei chu an nun khawsak dan ka daw tuk." A fapain chuti a vun sim chun a pa chu a ka a ang chiau chiau i, ṭawng peh ding hman a thei nawn lo. A fapa chun a vun peh sal i, "Ka lung a awi tuk na para ka pa, ziang tlukin kan nun khawsak dan kan farah ti in hmuhtir ruanga na para ka lung a awi," tin a vun sim bet. Thil ziangkim hi ziangtin kan hmu ti mi para a ṭhumaw ti chu a dik rori ko lo maw? Duhdawt zangfahna kan nei ding, unau le insungsang rualpi kan nei ding, kan harhdam ding, hnihsuahsai kan thiam ding, chun nun hi a ṭha zawng i hmuh kan thiam a si le, ziangkim a famkim a si ko. Chui duhdawtnak, unau, insungsang, rualpi, harhdamnak, hnihsuahsai thiamnak, a ṭha zawng i hmuh thiamnak ti vek hi sumpai thawi bikhia i lei theih an si lo. Sumpai a um chun thilri laka duh mi mi, thinlung i hahiau mi hmuah hmuah a lei thei thluh ko. Tu rori i hman ding lawng si lovin, hnehnu reipi tiang daih thilri tampi lei thei a si ko. Asinan, thinlung ti mite a farah hnu hnu chun, sumpai ziang zat neiin, ziang tluk milian khal va si seh la, nitin nun chu a farah a rethei kumkhua tengteng ding a si. A rak ngaitu nu le pa, u le nau, nan zate para kan lungawi, Lungduh channel-ah kan tawng sal leh ding.